Oke guys, jumpa lagi di Coba Sendiri Official. Kali ini saya akan share sedikit tentang kalau misalkan kalian pernah membuat proyek perkayuan, terus kalian mau bikin perpotongan kayu 45 derajat, dan tidak punya miter saw, otomatis misalkan hanya memiliki table saw saja, otomatis kita harus mempunyai alat bantu, miter gauge atau juga alat bantu lainnya untuk memotong dengan sudut 45 derajat itu. Cuman sekarang misalkan kita nggak punya alat bantu itu dan kita akan membuatnya. Jadi kita bisa membuat alat bantu tersebut dengan bahan-bahan seadanya. Oke, misalnya kalian mau bikin sebuah frame atau figura dari bahan kayu ya. Jadi yang harus kita lihat kan perpotongan 45 derajat supaya memotong sudutnya seperti ini. Jadi perpotongannya bagus, presisi. Nah, kalau kita menggunakan gergaji manual atau misalkan menggunakan jigsaw, terkadang perpotongannya itu nggak presisi. Jadi agak melenceng. Kalau misalkan yang kanan sudah lurus, yang kiri kadang-kadang kurang, yang bawah kadang-kadang kurang. Jadi perpotongannya nggak bagus. Nah, itu menjadi masalah kalau misalkan kalian buatnya dengan menggunakan jigsaw atau misalkan gergaji manual yang tidak ada ukuran 45 derajatnya itu. Oke, gimana caranya? Tanpa basa-basi kita langsung cek saja video ini. Langkah pertama adalah kita memotong multiplexnya terlebih dahulu. Jadi ukuran potong yang saya buat itu adalah panjangnya 60, lebarnya 40. Jadi kalau misalkan teman-teman buat di rumah, disesuaikan lagi dengan ukuran table saw yang kalian punya di rumah. Jadi ukuran ini adalah ukuran yang tidak pasti karena masing-masing kebutuhannya tergantung dari jigsaw kalian. Tergantung dari table saw kalian. Oke, langkah kedua kita membuat garis tegak lurus untuk membantu nanti kita membuat perpotongan sikunya supaya lebih presisi. Ini hanya garis bantu saja. Jadi selanjutnya kita akan membuat sebuah garis 45 derajat dengan menggunakan penggaris siku. Jadi penggaris siku ini memang kalau misalnya kita miringkan seperti ini menghasilkan sudut yang 45 derajat. Nah, ini kita garisin. Nah, ini adalah sebagai garis bantu saja. Nanti yang akan ditempel di sini adalah kayu yang tadi saya sudah siapkan. Jadi teman-teman di rumah bisa menggunakan kayu-kayu bekas saja yang ada di rumah. Kebetulan saya punya kayu bekas yang sangat lurus dan presisi lurusnya seperti ini. Jadi bisa pakai kayu apa aja boleh. Mau misalkan pakai multiplex juga bisa. Oke, kita lubangin dulu kayu ini karena kita akan memasang skrup di kayu ini. Jadi saya buatkan 4 lubang saja. Kenapa saya tidak memberikan lem? Karena kemungkinan akan datang saya bisa melepasnya lagi. Kalau misalkan kita pasang lem kan otomatis ini sudah permanen. Kita pasang dulu skrupnya, tapi jangan dipasang dulu ke multiplex bawahnya, pasang setengah saja itu skrupnya. Nanti kalau misalkan sudah semua dipasang, baru kita presisikan dengan garis bantu 45 derajat yang tadi saya buat. Nah, kalau sudah presisi garisnya, sekarang baru kita patenkan, kita skrup sampai bawah. Oke, seperti itu. Empat-empatnya kita patenkan saja. Oke, selesai. Nah, ini kan di belakang ada lebihan kayu. Sekarang kita potong lebihan kayunya dengan menggunakan jigsaw.
Oke, seperti itu. Sekarang ini adalah rel yang saya buat menggunakan multiplex 12 mili. Ukuran relnya itu kalau nggak salah 3 cm. Jadi teman-teman di rumah bisa juga menggunakan rel, sesuaikan dengan table saw kalian. Misalkan kalian membuat relnya seperti ini, ya buatlah seperti ini. Kalau misalkan kalian menggunakan T-track, ya sesuaikan juga relnya menggunakan T-track. Jadi supaya sesuai ya. Nah, saya mencocokkan dengan garis bantu tadi, terus kalau sudah cocok baru kita tembak dengan menggunakan paku tembak. Depan belakang kita paku tembak. Saya menggunakan paku tembak 2 cm supaya tidak ada lebihan. Jadi supaya masuk ke dalam multiplex semuanya ya. Kalau misalkan saya pakai 2,5 atau 3 cm pasti lebih, dan itu akan menghambat nanti jalur tracknya itu. Oke, di sini ada lebihan kayu juga nih. Nah, ini kita harus potong juga lebihan kayunya ini. Sekarang kita potong dulu lebihan kayunya. Ya, seperti itu. Setelah kita potong, ini sebenarnya alatnya sudah jadi. Kita uji coba sekarang ya. Saya akan mengambil kayu jati Belanda yang ada, kayu bekas. Ini akan saya potong 45 derajat dengan menggunakan alat bantu ini. Ya, sudah terpotong. Kita lihat hasilnya. Ya, seperti ini. Nah, kita menggunakan penggaris siku untuk memastikan ini udah tegak lurus. Oke guys, gimana cara buatnya? Gampang sekali bukan? Jadi kalau misalkan kalian mau bikin perpotongan 45 derajat dengan alat ini sangat-sangat mudah sekali. Kita akan terbantu kalau misalkan kita bingung untuk bikin perpotongan 45 derajat tersebut. Nah, buat teman-teman yang sudah sering nongkrong di channel ini, jangan lupa like dan juga share ke sosmed kalian supaya teman-teman yang lain juga bisa menikmati informasi ini dengan secara gratis. Dan juga semoga video ini bermanfaat bagi kalian semua. Terus buat yang baru nongkrong di channel ini, silahkan subscribe juga supaya saya lebih semangat berkarya dan juga bisa memberikan kalian informasi lain mengenai perkayuan. Oke, itu aja yang bisa saya share kali ini. Terima kasih sudah nongkrong di channel Coba Sendiri Official. Jangan lupa tongkrongin terus channel ini karena saya akan selalu update channel ini. Kalau perlu kalian juga tekan loncengnya itu supaya kalau misalkan saya update, kalian dapat notifikasi dari YouTube. Oke, sekian dulu, saya pamit mundur. Ciao.